السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر يا رب، تمم لنا منك بخير. أما بعد. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi Al-Habib Muhsin bin Muhsin bin Muhsin Al-Hinduan. Ta' loppa jhughân Kyai Suhaili, Haji Mukafi, bân sadhâjâna alumni, hadirin, simpatisan, wali murid, santri, bân sadhâjâna sè hadir, mandhâr moghâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala sè hadir malem mangkèn èparèngana sehat afiat, lanjhâng omor kalabân ridhona Allah. Bân mandhâr moghâ kaulâ sareng ajunan sè toju' neng-kennengngan ka'dinto sè ngaghungè hajhât mandhâr moghâ ceppet èparèngana bi' Allah. Amin ya rabbal. Sè ngajhi mandhâr moghâ ollè èlmo sè manfaat, barokah, bân mandhâr moghâ bisa èamallaghi èlmona. Sè andi' ana' mandhâr moghâ ana'na bisa dhâddhi ana' sè abhâktè dâ' ka orèng seppona. Bân kompoy dhâri Kè Suhaili ka'dinto Fatimah, mandhâr moghâ bisa dhâddhi ana' sè solehah. Terros bisa adu'aaghi kaulâ sareng ajunan. Bân Allahumma. Orèng seppo kaulâ sareng ajunan sè ghi' bâdâ mandhâr moghâ èpalanjhâng omor bi' Allah. Terros bisa adu'aaghi kaulâ sareng ajunan. Bân mandhâr moghâ orèng seppo sè neng alam kobhur mèlo barokana majlis malem mangkèn, bân èpadâpa' dâ' ka kobhurânna. Amin, Allahumma amin ya rabbal amin, Allahumma. Para tarètan rahimakumullah. Alhamdulillah, kaulâ sareng ajunan malem samangkèn toju' neng-kennengngan penno barokah. Sè kamma dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه إلا ونزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله فيمن عنده." Para tarètan, ca'èpon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta' akompol tang kaum neng sèttong kennengngan. Adzikkèr dâ' ka Allah, nyebbhut asmana Allah, nyebbhut asmana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mèrengngaghi dhâbu-dhâbu sè saè, mèrengngaghi dhâbu-dhâbuna para ulama, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala matoron katennangan dâ' ka atè-atè kaulâ sareng ajunan. Ghulâ tanya, yu, yu, bu-ibu, bu, bu, ta' adhâpor rèng dinna'. Ya lo Habib, oh iyân. Èngghi dâ' iyâ ra. Bu, Pa'-bapa'. Nyamanan sè lakè' ghi' kèdhing. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghulâ tanya ka hadirin. Molaè ghellâ' longghu neng kennengngan ka'dinto. Bâ' enga' mon andi' otang? Hah? Enga' ta' enga'? Bâdâ sè andi' otang? Torè ngajhung sè andi' otang. Oh, bânnya', eh. Mandhâr moghâ ceppet pona otangnga. Bân sè ngotangè mandhâr moghâ pas loppa'a. Oh, niyat ta' majâr kakè, yu. Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' kompol sèttong kaum neng kennengngan ka'dinto tarètan, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala matoron katennangan. Sè kamma tarètan katennangan ka'dinto, Allah marèngè dâ' ka hamba-hambana sè poron adzikkèr dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Orèng sè adzikkèr ka Allah, atèna bhâkalan tenang. Mèla dhâri ka'dinto dâteng sobung katennangan-katennangan sè kaulâ sareng ajunan ollè daripada salaèn adzikkèr, salaèn apolong nyarè èlmo, salaèn apolong kalabân para ulama, salaèn apolong kalabân para habaib, para kiyaè, sobung katennangan-katennangan di antara laèn-laèn dhâri ka'dinto. Mèla dhâri ka'dinto, tarètan, kaulâ sareng ajunan oleh Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, beliau mengatakan di dalam qasidahnya yang bertajuk Alaika Bitaqwallah fis Sirri wal Alan, beliau mengatakan, "Washab dawil ma'ruf wal ilmi wal huda, wajanib wa la tashab, hudita maniftata." Beliau, tarètan, mengatakan, "Washab dawil ma'ruf." Mon nyarè kanca, rè kanca sè bisa ngajhâk kabhâghusân. Kanca sè ghenna. Jhâ' kanca-kanca sè ngajhâk apa sè ta' bhâghus. Wal ilmi, bân orèng sè andi' èlmo. Anapa ma' kodhu andi' kanca orèng sè andi' èlmo? Karna andi' kanca sè andi' èlmo ka'dinto, tarètan, bisa ngènga'è abâ' mon teppa'an sala, bânnè mon teppa' abâ' teppa'an sala. Ngaghâli? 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 Kanca sè andi' èlmo nèka anapa, tarètan? Maneppa' mènakalana abâ' nèka sala, bânnè mateppa' teppa'na abâ', nèka orèng sè andi' èlmo. Sampèyan sala, sala. Bhender, bhender. Mangkana, tarètan. Mangkana, andi' kanca nèka kodhu sè andi' èlmo. Anapa, tarètan? Mangkèn nèka jhâman nèka jhâman salsala yusalsilu salsalan, wa salbutan, wa cor-ancoran, wa ta' ètemmo karo'na. Èngghi, èngghi. Sè bhâghus èangghep sala, sè sala èangghep. Mèla dhâri ka'dinto, Habib Abdullah Haddad menyarankan kita mon nyarè kanca, nyarè kanca sè model tello'. Al-ma'ruf, sè ngajhâk ka kabhâghusân, orèng sè andi' èlmo. Wal huda, sè bisa ngajhâk abâ' dâ' ka kabhâghusân. Nèka kanca sè parlo kaulâ sareng ajunan sarè mangkèn. Bânnè kanca-kanca sè ngajhâk kaulâ sareng ajunan untuk kajhubâ'ân. Empon marè, la. Anapa? Akanca'an bi' orèng jhubâ' meskipun abâ' ta' noro' ngalakonè amalan jhubâ', èeccap bi' orèng abâ' nèka orèng sè, "Anil mar'i la tas'al anhu was'al qarinahu, fa innal qarina bil muqaranati yaqtadi." Mon tanya orèng, jhâ' tanya secara personal, "Arowa dâ' remma kabhârra, arowa dâ' remma rowa, bhender apa enjâ'?" Mon sampèyan tanya ka ghulâ, ghi ghulâ orèng baik-baik, Bos. Èngghi, èngghi. Sampèyan tanya ghulâ, "Huh, gue gitu loh. Ceklah aku kamu. Mau digimanakan lagi aku?" Mon tanya ka abâ' dhibi', tanya ka orèngnga langsung. Bân orèng dâ' remma, "Alhamdulillah, saya minas solihin." Minas solihin, bhâjâng sobbhu kal pètto' bâthok, jâ. Jhâ' atanya masalah orèng. Was'al qarinahu, sarè sapa kancana jiyâ. Karna napa, tarètan? Karna kanca nèka bisa membuat watak. Watak seseorang nèka bisa pas noro'. Meskipun sampèyan nèka orang yang baik-baik saja, polos, lugu, nggak tahu apa-apa, biasa-biasa saja, ta' onèng ka maksiat. Namong akanca'an bi' orèng sè senneng maksiat, Sakonè' demi sakonè' bhâkalan no. Pertama, abâ' mengingkari, "Adhu, arèya sala," pertama. Kadhu kalèna toju', "Oh, iyâ. Ndak apa-apa, dhiki. Ta' napa bi' rèng binè' ro, dhing-seddhingan, jhâ' ghun nyeddhing, kan abâ' ta' napso." Marè dhing-seddhingan, dhing-ghândhè. Dhing-ghândhèngan, marè dhing-ghândhèngan. Napa? Dhâng-ghundhâ. Marè dhâng-ghundhângan. Berpelukan. Arè lakar jhâtana Habib aèng nèka. Niat macerra-cerra ghulem, yâ. Udut. Mon sè celleng aro napa nyamana? Oh, kopi nyaman, ghi? Hah? Kopi, ghi, nyaman, ghi? Onten, matanya ghulâ, ghu. Mon sè celleng nyamana? Cè' ngangghuy ghulâ, ghi. Karena hidup saya sudah terlalu manis. Iya. Allahumma shalli ala Muhammad. Lanjut kembali ke lab. Allahumma shalli ala Muhammad. Mèla dâri ka'dinto, tarètan, as-sahib sahib. As-sahib sahib. Kanca nèka najâ'. Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad Assegaf, beliau mengatakan, setiap dari kita, ghulâ bi' empèyan nèka, Pak, andi' magnet. Onèng magnet. Napa can rèng Madhurâ nèka? Magnet, magnet. Sembrani. Ngghi. Karo apa magnet, oh. Onèng kan? Magnet. Aèng boleh. Iyâ la, pasettong, ta' apa. Cer, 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 cer. Mon sè celleng napa jâ? Tao dâpor dinna', yâ. Tadâ' sè ma'-semma' bungkon. Pola molaè kadâ' sè ma'-semma'. Ghâbâyyaghi kopi, ma' lèbâk anu nèka. Ma' lèbâk terrang nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Setiap dari kita, ca'èpon Habib Abu Bakar Gresik, Habib Abu Bakar Al-Imam Al-Qutub, beliau Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad bin Umar Assegaf Gresik. Beliau mengatakan, saudara napa tarètan? As-sahib, apa kita, setiap kita, dari kita, ghulâ bi' empèyan nèka, andi' magnet. Kamma sè rajâ'ân magnet nèka akan menarik magnet yang lebih kecil. Mon magnet kaulâ nèka bhâghus, artèna abâ' nèka bisa ngajhâk orèng untuk kabhâghusân, bân abâ' nèka magnetnya kuat, maka orèng bhâkalan noro' untuk ngajhi, terro belajar èlmo, terro teppa' bhâjângnga. Mon magnetnya abâ' Mènangka kalana ghulâ bi' empèyan nèka ghi' awam. Ghi' kellas awam. Bhâjâng ghi' sobbhu kol 7, dhuhur mon enga'. Ashar paya. Maghrib para' ngèdhâ, Isya la bâdâ neng katèdungan. Marè nèka sampèyan ngoca', "Saya mau dakwah, Habib. Saya akan menasehati gembong-gembong maksiat itu. Saya akan menasehati para pelacur-pelacur. Saya akan menasehati orang yang menjual-jual minuman keras." Kèng sampèyan ghi' bhâjâng ta' teppa'. Napa? Oh, sampèyan ngoca', "Ini minuman, minuman keras tidak boleh oleh agama." Kèng bhâjâng sampèyan ghi' ta' teppa'. Bânnè sampèyan nèka sajân bisa ngajhâk orèng untuk kabhâghusân, tapè sampèyan nèka bisa-bisa terbawa oleh maksiat tersebut. Setiap orèng andi' kennengnganna. Likulli maqam maqal, wa likulli maqal maqam. Kaulâ bi-embiyan nèka mon ta' bisa menasehati, neggu' nga' nèka, Pak. Neggu' mik aceramah untuk berdakwah, empon adakwah dengan keluarga sendiri. Keluarga dengan amanat yang Allah berikan kepada kita. Kullukum mas'ulun. Setiap kita ini akan dipertanggungjawabkan, ditanyakan tentang napa, tentang amanat yang Allah berikan. Istri Anda, Pak. Anak-anak Anda, Pak. Putri-putri Anda, Pak. Apakah sudah betul pakai jilbab? Pakai jilbab napa bhunten? Otabâ na'-kana' mangkèn, amit saporana. Bhender ngangghuy daster kèng saporana. Ngangghuy daster kèng saporana, arèya èpacekka', arèya èpacekka', adhu, sosona bir ngalarbir. Arowa ca'èpon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kussa uryan," dâteng. Coma akhèr napa? Ngangghuy kalambhi kèng enga' orèng bhângkang. Anu, nya' lagi? Nya', nya' napa bhunten? Bâdâ napa sobung? Ngangghuy jilbab, adhu, kèng kalambhina training. Amit saporana, tarètan. Sè nyaman soso nèka ta' kabuwâ'â. Lepaskan aku, lepaskan aku ini. Oh, ngangghuy celana cè' nyertrita. Kabârâ' ka tèmor, kabârâ' ka tèmor, kabârâ'. Astagfirullahaladzim. Pasal engko' numpak motor, neng budin yuyu model ngawa. Dâlem engko'. Iyâ bâs dhusa. Ta' iyâ bâs udah jugleng aja. Adi mau apa? Ta' napa tinggalnya. Wala untuk menggoda, glodong, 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 glodong. Astagfirullah. Oleh karena ka'dinto, tarètan, tojjhuna kaulâ sareng ajunan kalabân orèng-orèng sè ngajhâk ka kabhâghusân, orèng-orèng sè andi' èlmo, orèng-orèng sè bisa ngajhâk abâ' dâ' ka kabhendherrân, ka'dinto adalah nè'mat dâri Allah Subhanahu. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika kaulâ sareng ajunan toju' neng-kennengngan sè bâdâ orèng alim, èjelaskan èlmo, toron ketenangan. Apakah cuma ketenangan saja, Beb? Nomor dua. Wa ghasyiyathumur rahmah. Allah Subhanahu wa Ta'ala notta' rahmat dâ' ka orèng-orèng sè polong untuk adzikir dâ' ka Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allah notta' rahmat ketika kaulâ sareng ajunan asholawat dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ètotta' bi' Allah kaangghuy orèng-orèng sè polong toju' longghu kalabân para ulama, orèng-orèng alim. Nèka ètotta'. Sè ka'emma ca'èpon Al-Habib Abdullah Al-Haddad, Pak. Halo. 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 Ada, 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 ada. Ada, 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 kapi. Ada, ada. Seperti norot ini, nah. Ada, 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 ada. Ada, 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 bagus. Cè' ngèdingngaghi, ya. Bu, Ibu, ada, ada. Jenengan dinè'an. Allahumma shalli ala Muhammad. Mèla dâri ka'dinto tarètan rahmat. Ca'èpon Habib Abdullah Al-Haddad. Ca'èpon Habib Abdullah Al-Haddad. Sèttong rahmat sè ètoronè bi' Allah, èpatoron bi' Allah. Bân rahmat nèka maso' dâ' ka atèna orèng mukmin. Sèttong rahmat ka'dinto tarètan bhâkalan cokop untuk kasennengnganna orèng nèka salama odi' sampè' matèna. Sèttong. bân bagaimana kaangghuy orèng-orèng sè asholawat dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap sholawat kaulâ sareng ajunan, Pak, èporop bi' Allah kalabân 10 rahmat. 10 rahmat èporop bi' Allah kalabân 10 kebaikan. Bân dâ' remma mon pas ampon nèka sehari-hari kita membaca 1000 sholawat, bârâmpa bânnya' rahmat sè toron ka abâ'. Mangkana orèng mon bânnya' maca sholawat, ta' kèra galau, ta' kèra seddhi, ta' kèra sompek, ta' kèra. Èngghi, èngghi. Ècoba, ah. Ollè ècoba. Ollè sholawatan. Ana. Hah? Ana apa? Onèng lagu Thohirul Qalbi. Hah? Bisa? Sadra bisa? Tak dung dung dung, tak dung, tak dung, tak dung, der. Bisa enjâ'? Coba, coba lu, coba lu, coba. Ayo, caltèna tabbhu. Pak, bung, bung, pak, nga' gambus, ro. Ayo, coba. Thohirul Qalbi dzaki. Bânnè. Sholawat Busyra bhâi, bisa ghi? Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin shahibil sholatan tubasysyiruna biha wa ahlana wa jami'a masyayikhina wa mu'allimina wa talabatina wa talabatina min yaumina hadza ila yaumil akhirah. Sadhâjâna. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin shahibil busyra, shalatan tubasysyiruna biha wa ahlana wa auladana jami'a masyayikhina wa mu'allimina wa talabatina wa talibatina min yaumina hadza ila yaumil akhirah. Allah, Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin. Wa ahlana wa auladana wa jami' wa mu'allimina wa talabatina wa talibatina min yaumina hadza ila yaumil akhirah. Sadhâjâna. Allahumma shalli, shalli, shalli ala sayyidina, sayyidina Muhammadin shahibil busyra, shalatan tubasysyiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa mu'allimina wa talabatina wa talibatina min yaumina yaumil akhirah. Padhâng bulâ. Korang kompak. Rembulane. Op, op, op. Ta' kompak, yâ. Terros apa bhunten? Otorè ghulâ nèka bânnè lodrok. Jhâ' èabâssaghi malolo, noro'. Mon lodrok abâssaghi. Arè ngajhâk shalawat. Torè rang-sareng ghi. Mon ta' kompak ambuwâ ghulâ pon. Terros apa bhunten? Siap kompak? Padang bola. Korang ranying, korang ranying, padang. Sing awè-awè ngèlingngaghi, ojo turu sholè. Kènè ta' kitani, kanggo sèbo mengko sore. Kènè ta' caritanè, kanggo sèbo mengko sakè'. Jaman kepungkur, ana jaman-jaman buntutan. Isu-isu rame-rame ruru ramalan. Gambar kucing dikira gambar macan. Wengi diputer, wengi diputer metu wong edan. Wengi diputer, wengi diputer metu wong edan. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Wa maulana Muhammadin. Adada ma, adada ma, bi'amillahi salatan, salatan, daimatan, lidawami mulkillahi. Salatan, daimatan, lidawami mulkillahi. Oh, kurang puas seluruh ramalan, wong waras-waras, dadi takonan, kang ditakoni padha guyu cekaka'an. Jebul kang takon, he, wis ketularan. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin, adada ma bi'ilmillahi salatan daimatan lidawami mulkillahi. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin, adada ma bi'ilmillahi salatan daimatan lidawami mulkillahi. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin, adada ma fi ilmillah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin, adada ma fi ilmillah. Salatan daimatan lidawamil mulkillahi. Salatan daimatan lidawamil mulkillahi. Ma' ambu. Arèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Alaihi. Rahmat ampon toron. Èngghi, èngghi. Rahmat toron. Itu tak biasa. Setiap satu sholawat èbales 10 rahmat. Satèya rèya engko' ngabâssaghi kèyaè bherri' kopi dâri butol. Rosak. Sala jâ, jhâu dâ' remma cara ngènom. Nèser jâ ghâbây. Nyo'on parèng, ghi. Oh. Elvi kèkè' nyang-manyang. Mon bâdâ kopi, jhâ' nyang-arnyang. Bânnè arnyang nèka, tarètan, ghi' ta' èsellip ngara. Allahumma shalli ala Muhammad. Ètetta' bi' Allah. Dan rahmat ka'dinto, tarètan, bisa majembhâr abâ'. Molaè dâri kaodi'na abâ' sampè' dâri, napa, tarètan? Sampè' alam kobhur bân sampè' dâ' ka akhèrat. Mèla dâri ka'dinto, tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Sa'ar rajâ. Takaè' ka ghighi. Arè sellè pabânjâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Mèla dâri ka'dinto, tarètan, untuk majelis-majelis seperti ka'dinto. Haul, maulid. Bân acara-acara sè ngènga' dâ' ka Allah, bâdâ shalawat dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Nèka, tarètan, èkasennengngè bân dirindukan oleh ahli barzah. Mangkana ketika sampèyan nèka, naudzubillah, mandhâr moghâ lanjhâng omor, ta' ènggi? Ketika abâ' nèka ampon dhingghâl omor, abâ' nèka dhâggi' terro, "Ya Allah, terro hadir majelis taklim, ya Allah, terro hadir kennengngan-kennengngan sè maènga' ka Allah, ya Allah." Ahli kobhur sè bâdâ è kobhurân nèka, napa, tarètan? Terro abâliyâ polè, terro noro'a shalawat. Terro. Anapa, tarètan? Karena pahala sè Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto parèngè kaangghuy orèng sè asholawat sangatlah rajâ, sangatlah istimewa, sangatlah bânnya'. Mangkana ahli kobhur ka'dinto, tarètan, terro abâliyâ untuk sekedar toju' neng majelis èlmo, adzikir bân asholawat dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Mèla dâri ka'dinto. Orèng, Pak. Halo. Pak. Bu. Mangkana. Orèng nèka untuk endâ' hadir majelis taklim, majelis haul. Dâteng, Pak, dâteng malolo. Apolong bi' para habaib, apolong bi' para ulama. Untuk dâteng nèka, Pak, sebelum sampèyan nèka toju' neng kennengngan ka'dinto mangkèn, sebelum sampèyan longgu neng kennengngan ka'dinto, Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon marèngè nè'mat dhâduwâ. Sè partama nè'mat taufik, sè nomer duwâ' nè'mat hidayah, hidayah dan taufik. Hidayah ka'dinto napa, tarètan? Pètodhu. Oh, malem Sabto bhâkalan bâdâ acara haul para masayikh sè èbâdhi neng, napa nyamana? Kepora Tèmor, sè èdâtengngè oleh Habib sè palèng ghântheng. Iyâ, gitu. Hah? Iyâ, kok mon bi' orèng sakampong rè mennang, kok. Ta' osa nyèngo' ka tellor. Pagghun ghâllu kok laèn, rè. Arèya ollèna perawatan, Pak. Mon bân kan nyangghuy malolo. Ta' pernah èrabât apa polè binè, Pak. Aduh. Nasè' ghuring dengan dâremma la pandul. Nasè' ghuring dengan nangka. Binè glowing lakèn talka. Nasè' ghuring dengan jhâghung. Binè glowing lakèna ambung. Bâdâ polè, enggak nyaman, ta' ngerti. Tako' bâdâ sè tersinggung, ta' ngerti. Sènga' sè tersinggung, ya. Mon tersinggung, la, ta' usah, la. Ya, udah, la, punten. Nasè' ghuring dengan takar. Binèn glowing ollèna Bang Mekar. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Dan ka'dinto, tarètan. Amalan-amalan kaulâ sareng ajunan nèka mangkèn, asholawat, adzikir, longghu dâri ghellâ' ka'dinto. Napa' dâ' ka kobhurânna orèng-orèng seppo kaulâ sareng ajunan sè ènga'è hol. Sodakona sampèyan ghellâ', bâdâ sombhângan, bâdâ nèka. Kassa' napa, tarètan? Bânnè ghun hadirra kaulâ sareng ajunan sè bisa mabhunga orèng sè hadir, orèng sè teng alam kobhur. Tapè napa, tarètan, sodakona kaulâ sareng ajunan nèka dâpa' jhughân dâ' ka makbarana para masyayikh, para orèng-orèng seppo kaulâ sareng ajunan. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Mèlana, tarètan, Ahlus Sunnah wal Jamaah, wabil khusus Nahdlatul Ulama ka'dinto abâdhi haul, abâdhi napa tahlilan, malem pertama, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, to' pètto', marè to' pètto', 40, marè 40, 100, marè 100, 1000, marè nèka naon, marè nèka 2 taon, marè nèka naon polè, ngaholèn. Napa, tarètan? Onto' niyat ngèrèm abhâktè dâ' ka orèng seppo sè ampon tinggal omor. Tinggal napa, tarètan? Ècarèta'aghi. Imam ka'dinto mèmpè. Bâdâ sala sèttong imam ka'dinto mèmpè. Neng è dâlem mèmpèna ka'dinto nèngalè orèng bânnya' sampè' lagghu' nya'. Apa, yâ? Sapa ghellâ' enga' pètè' kènè' ngèdhâ'? Yâ. Bâdhok, jâ. Orèng nèka terros bânnya'. Bânnya'. Orèng sè bânnya' ka'dinto, tarètan, salang rebbhu' bâdâ hadiah sè toron. Rebbhu', rebbhu'an, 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 rebbhu'an. Bâdâ sèttong orèng nèka bân beberapa golongan sè toju' neng bâbâna tarop, marè nèka bâdâ mèjana, toju' bâdâ korsèna, enga' engko' rè bâdâ kopi, bâdâ tè, bâdâ aèng cellep. Bâdâ apa polè? Tè pucuk tadâ' jhâjhânna. Pai-pai, mah. Iyâ, lèrè laèn, Pak, iyâ. Iyâ, padâna ko' bi' bâ'na, Pak. Iyâ la. Cè' sakèng ghâmbhârân mèmpè nèka, padâna ghulâ bi' empèyan. Empèyan kan ghun nèngalè mon ghulâ ngènom kopi, ta' ènggi? Kèng sampèyan ta' ngènom kopi. Ènggi, ta' ènggi? Neng akhèrat nèka nganè kètèpon. Orèng nèka, ulama nèka mèmpè, bâdâ orèng rarebbhu'-rarebbhu' hadiah dâri langngè', bâdâ orèng sè èaterraghi, èladhini, bân orèng tersebut napa, tarètan? Subhanallah, èparèngè kakanan secara khusus. Atanya para ulama. "Assalamualaikum, Mbah." "Salam." "Ta' langkong kaulâ nya-tanya, napa karo orèng sè bu'-terbhu'? Bân sampèyan nèka napa?" "Oh, ènggi, wahai imam, kaulâ nèka mangkèn andi' ana'. Ana' kaulâ nèka èpangajhi bi' ghulâ, èpamondhuk bi' ghulâ, èpamaso' madrasah bi' ghulâ, èpagenna, èajhâri èlmo aghâma, èajhâri ngajhi saèngghâna setiap malem Jum'at ana' kaulâ nèka ngèrèmè Yasin tahlil untuk kaulâ secara khusus bân asodako untuk èbâghi ka orèng-orèng niyat untuk kaulâ sè pon neng alam kobhur. Saèngghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala mamolja kaulâ, èparèngè katoju'an, èparèngè toju' neng bâbân tarop, èladhinin, èberri' dhâ'ârân sè bânnya' kaangghuy kaulâ dhibi' karna ana' kaulâ ngèrèmè Suratul Fatihah, ngèrèmè Suratul Yasin. Oh. Terros sè kassa' napa, Pak? Ka'rowa sè bu'-terbhu' adalah du'ana ana' kaulâ bân du'ana orèng-orèng sè kamma setiap lastarè adu'a, pastè ètotop kalabân wali jami'il muslimina wal mu'minina wal. Nèka wali jami'il muslimina wal muslimat nèka èporop bi' Allah dhâddhi hadiah-hadiah Saèngghâna muslimin muslimat sè nya'-bânnya'an nèka arebbhu'ân kalabân kado ka'dinto. Oh, sè ka'dinto. Subhanallah. Selang beberapa lama, tokoh ghellâ', kèyaè ghellâ' nèka mèmpè polè. Mèmpè orèng ghellâ' nèka noro' bu'-tarebbhu'. "Bapa', anapa sampèyan ma' bu'-tarebbhu'?" "Èngghi, Imam, samangkèn ana' kaulâ sobung omor kèya, sobung sè ngèrèmna kaulâ. Mangkana, tarètan, kaulâ sareng ajunan, kaulâ empèyan, Bu', kaulâ empèyan." Ghi? Kaulâ empèyan, sènga'. Mon andi' ana' minimal ajhâri ngèrèmè Fatihah. Ghi? Tolès nyamana embana, tolès nyamana buyutta, tolès nyamana bapa'na buyut, tolès nyamana eppa'na, tolès nyamana ibuna sampèyan, ibu-ibuna sampèyan, ibu dâri ibu-ibuna sampèyan. Tolès kabbhi, malè napa? Kennèng kèrèmè Fatihah. Na'-kana' satèya, ghân kaènna kan ta' tao ka nyamana. Bâdâ tadâ'? Oh, bâdâ. Bâdâ. Bâdâ tadâ'? Astagfirullahaladzim. Ma'dhi ka nyamana orèng towana, ma'dhi ka nyamana daripada orèng seppona, embana, kaèna, bahkan embana dhibi', ibuna dâri ayana dhibi' ta' onèng kamma astana. Arowa èkèrèmna Fatihah. Hah? Lebur ta' lebur? Lebur ta' lebur? Lebur ta' lebur? Lebur, lebur dhibi'. Mon pas ana' kaulâ sareng ajunan ta' èajhâk ka asta. Tidak dikenalkan astanya kakeknya, si astanya kakeknya. Ta' èpakennalaghi nèka astana embana, ta' èpakennalaghi nèka astana buyutta, ta' èpakennalaghi bahwasanya nèka astana ibuna sampèyan, ta' èkennalaghi nèka astana bapa'na sampèyan. Jhâ' areppa' mon sampèyan nèka tinggal omor, ana' endâ' aziarah dâ' ka kobhurna sampèyan, jhâ' ngarep. Jhâ' ngarep. Jhâ' ngarep. Anapa? Karena ta' èajhâri. Tidak dibiasa. Al-biasatu minat tuman. Arè hadis Madhurâ, rè. Al-biasatu minat tuman, wa ammat tumanu minal nyamanu. Mon ta' biyasa'aghi, ta' kèra toman. Mon ta' toman, ta' kèra nyaman. Jhâ' ngarep sampèyan dhâggi' mon la matè, bhâkalan èziarah bi' ana' kompoy sampèyan. Enjâ'. Hoi! Ana' jiyâ bânnè sampèyan nèka napa? Ngurus masalah dâ'iyâna malolo. Ana' jiyâ jhâ' èajhâri napa? Untuk nyarè pèssè malolo. Ana' jiyâ jhâ' èajhâri napa? Jhâ' dimanja dengan pakaian-pakaian yang istimewa, kendaraan yang bagus sampèyan manjakan. Sampèyan tidak kenalkan siapa Tuhannya, tidak kenalkan siapa Rasulnya, tidak kenalkan siapa orang tuanya. Jhâ' ngarep andi' ana' sè napa abhâktè. Kebiasaan samangkèn bânnya' ana'-ana', meskipun èpamondhuk, salang la èpalakè'è otabâ èpabinè'è, nèka loppa ka orèng towana. Bâdâ tadâ'? Bânnya' kèya. Sè andi' otang bânnya'. Ana' loppa ka orèng towana bânnya'. Sè ta' tao ka astana emban bânnya'. Apa sè tadâ' dinna' rè? Mon bânnya' kabbhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâ' ngarep. Jhâ' ngarep pas ana' sampèyan nèka bisa abhâktè ka sampèyan, mon sampèyan ta' abhâktè dâ' ka orèng seppo. Ca'èpon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Rahimallahu imra'an a'ana waladahu ala birri." Allah nèka bhâkalan berri' rahmat dâ' ka orèng sè kamma orèng tersebut nolong ka ana'na untuk abhâktè dâ' ka orèng seppona. Sampèyan terro èmaca'aghin Fatihah setiap sholat, mangkèn, mangkèn, mulai dâri mangkèn, ajhâri neng adâ'na ana' sampèyan ngèrèmè Fatihah ka bapa' bân emba-embana sampèyan. Sampèyan terro èngajhiyaghi Yasin bân malem Jum'at. Mon pon salang la tinggal omor, molaè dâri samangkèn biyasa'aghi. Pak, habaib kita, orang tua kita, para salaf kita nèka, Pak, kapan la maghrib bi' isya, maghrib sampè' isya, ana' ta' ollè kalowaran, Pak. Ana' ta' ollè kalowaran, maghrib isya ta' ollè kalowaran, dinna'. Marè maghrib, Al-Fatihah wa Yasin wa Tahlil wa Ratibul Haddad, Al-Fatihah, maca Ratib Haddad, maca Yasin, maca Waqiah, maca Tabarok, sampè' isya. Lah, orèng towa satèya kan èbâlik. Orèng towana alako, sè binè' alakè. Peddhâk lako ta' cokop neng Madhurâ sampè' ka Ussa. La, è dissa' èpeddhâk ta' cokop kèya, sapolo, satu dosa. Nempa' tor ngabâng. Allah. Èngghi, èngghi. Tidak ada kesempatan untuk ngajari anak ngaji. Èbiyasa'aghi ana' ditinggal biasa saja. Ta' onèng ngajhina ana', pokok la pamondhuk. Èpamondhuk, ta' èpamètè ka kiyaèna, ya ta' nyabis ka kiyaèna, ta' mènta du'a ka kiyaèna ana', èocol èbuwâng neng pondhuk. Bâdâ tadâ'? Bâdâ. Bâdâ. Sè ta' nyabis ka sampèyan bâdâ. Tok-bâtok, ya. Hei, arowa pondok pesantren, tempat pendidikan akhlak, tempat ngaji Al-Qur'an, bânnè pabuwângan ana'. Salang la èpèntaè sombhângan, ngremmeng. Sombhângan polè, sombhângan polè. Ya, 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 SPP naè', beras naè'. Gas sè hijau molaè langka. Ta' nyambi bherrâs akomen sè bâthok, jâ. Èngghi, èngghi. Akhèrra napa, to? Ketika ana' nèka palèman dâri pondhuk, palèman dâri ngajhi, napa kabiyasaan bapa'na bakalan ditiru. Jhâ' mengnga' sampèyan, Pa', paghi' mon sampèyan la towa molaè kè'-sakè'an èdina bi' ana'. Jhâ' mengnga'. Ana' napa? Karna sampèyan molaè ana' dâri kènè', sampèyan molaè adina ana'. La. Èngghi, èngghi. Ponapa bânnya', Pa'? Duh. Wah, buko. Enjâ' ta' carèta dinna'. Bapa'na soghi, ibu'na soghi, ana'na rè, Pa', S2, S3, S3, S tongtong. Ana'na ter-pènter kabbhi. Tapè ana'na sibuk dengan keluarganya, sibuk dengan kalakowanna. Bapa'na èsabâ' neng panti jompo. Èpatoro' ka orèng, majâr orèng. Untuk napa? Untuk ngrabât ana'na. Orèng towa sèttong, ibu sèttong bisa ngrabât lèma' ana', tapè belum tentu lèma' ana' bisa ngrabât ibu sèttong. Hah? Arèya ghi' bab rabât, pas dâ' remma mon abâ' salang la matè, bâ' bâdâ sè ngajhiyaghi abâ' Al-Qur'an? Woi. Woi. Bâ' bâdâ sè ngajhiyaghi sampèyan Yasin? Bâdâ, Bu? Marè siapaghi. Ghulâ bâri' entar ka makam, entar ka asta. Èsto ghulâ nèka. Entar ka asta, ghi. Ontong astana emba bân aba-aba kaulâ nèka ta' apolong bi' orèng laèn. Ghulâ lèbât neng asta bâdâ na'-kana' neng adâ'na asta nèka kong-jhâlâkong nenggu' HP dâ' iyâ. Neng-neng ghun nenggu' HP. Semma'è bi' ghulâ, kèdingngaghi. Kèdingngaghi bi' ghulâ. Maca Yasin, kèng sowarana bâthok rè ta' enga' rèya. Sowarana rè biyasana enga' gembreng kennèng tajâ'. Enga' sowarana rop-porop mon lèbât biyasa. Ma' nyaman sowarana jân ghulâ ghi. Kèdingngaghi semma'è bi' ghulâ, Pa', subhanallah, neng astana bapa'an, neng astana ibun, mokka' YouTube. Sè ngajhiyaghi Yasin Syekh Sudes. Bâdâ sè atanya ka ghulâ, "Habib, bagaimana jika yang ada, bagaimana orèng sè ngajhi YouTube bânnè ana' dhibi', apakah diterima?" Ètarèma pahalana orèng sè maca neng dâlem YouTube, kèng ta' kèra dâpa' pahalana ka kobhurna orèng seppo. Kenapa? Karena orèng towana budhu. Jelas? Jadi? Iya. Jadi? Jadi? Mari siapa lagi? Mari siapa lagi, apa bener? Ana' nangès mellè kota', ètorot. Ana' nangès andi' HP sè laèn, HP pan-mapan, ètorot mellèyaghi HP. Ana' ngajhi napa' kamma orèng towa ta' tao. Yap-siyap, sè ngajhiyaghi bâ'na ghi' YouTube. Yap si? Siap. Yap si? Siap. Siap, kan? Udah dong. Ya, poin terakhir ini. Di antara doa Imam Ali Zainal Abidin, doa birrul walidain beliau, ka'dinto tarètan beliau nèka mengatakan, "ولا تبلغهم من أخبارنا ما يسوءهم." Beliau Imam Ali karramallahu wajhah selalu berdoa kepada Allah, "Ya Allah, mon abâ' orèng mursal, mon abâ' orèng jhubâ', mon abâ' nèka orèng sè ta' bhendher, orèng sè ta' beccè', ya Allah, matoro'a, ya Allah, jhâ' sampè' ta' beccè'na abâ' nèka napa' nèka kobhurna orèng seppona kaulâ." Karena napa, tarètan? Amalan bhâghus sampèyan, amalan jhubâ' sampèyan, maksiat sampèyan, nèka èlaporraghi ka Allah dâ' ka kobhurna orèng seppo. Orèng seppo la istirahat, bi' sampèyan èkabhâri kabhâr-kabhâr buruk. Naudzubillah min dzalik. Naudzubillah min dzalik. Mèla dâri ka'dinto tarètan torè kaulâ sareng ajunan areng-sareng maca istighfar dâ' ka Allah tèngghi. Siap maca istighfar? Nyo'on sapora dâ' ka Allah. Kaangghuy abâ', orèng towa, bân ana', bân sapètorota, tatangghâ, bân orèng seppo sè ampon tinggal omor. Mandhâr moghâ èsapora bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal. Mandhâr moghâ istighfar kaulâ sareng ajunan ètarèma bi' Allah. Pas kaulâ sareng ajunan èpamolja, èhapos dhusa-dhusa bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal. Astaghfirullah Rabbal. Astaghfirullah. Rabbi zidni. Wa wafiqni. dosa-dosa kita, ya Allah. Dosa-dosa kami, ya Allah, bagaikan buih yang ada di dalam lautan, namun rahmat-Mu, pengampunan-Mu bagaikan air lautan, ya Allah. Rahmat ajunan lebbi rajâ daripada dosa-dosa kaulâ. Sapora'aghi dosa-dosa kaulâ. Sapora'aghi dosa-dosa hadirin. Sapora'aghi dosa-dosa orèng-orèng sè ta' bisa hadir malem mangkèn, ya Allah. Ya Allah, mon bânnè samangkèn ajunan nyapora'aghi majlis sè saè ka'dinto, pas bilâ polè abdhina kaulâ pangampunan, ya Allah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Siti Fatimah. Moghâ ètarèma bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ sapora bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èjâgâ akhlak kaulâ sareng ajunan, èjâgâ pergaulan kaulâ sareng ajunan. Amin ya rabbal alamin. Saka'dinto pamator sè bisa èsampèyaghi, korang lebbi nyo'on sapora. Request dua boleh. Kurang lanjang juga. Oh, berarti habisnya duaan gitu. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Angkat tangan. Insya Allah. Amin. Moghâ atè kaulâ sareng ajunan èpèssè bi' Allah. Amin. Moghâ atè kaulâ sareng ajunan nèka èhapus dosa-dosa. Amin. Moghâ kotoran-kotoran sè bâdâ è dâlem atè nèka èkosok bi' Allah. Amin. Moghâ kaulâ sareng ajunan sè ghi' andi' orèng seppo bisa dhâddhi ana' sè abhâktè ka orèng seppona. Amin. Moghâ kaulâ sareng ajunan sè dhâddhi orèng seppo bisa ridho ka ana'-ana' kaulâ sareng ajunan. Amin. Moghâ andi' ana' sè soleh, soleha, Amin. sè bisa mabhunga orèng seppona, sè bisa mabhângghâ, mabhunga, macemper atèna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ollè ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadhihi niyatu niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Saka'dinto pamator sè bisa èsampèyaghi, kurang lebbi mohon sapora.